Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu. Binafsihi wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmun, hayyun, sama', basar, kalamun, qadiran, muridan. Nah, nyoe akan talanjutkan dalam poin nyang rasa lôn hampir mandum. Dan poin nyoe nyang mampu nyang wajéb kan. Tapi poin nyang berikut nyang juga asai memang ureueng manusia agam nyoe tentang dunia. Maka dengan karenanya, cobalah nyoe akan dijawab dalam poin berikutnya, yaitu yang menyangkut dengan poin yang kedua. Yang kedua adalah hal sementara ini sering terjadi polemik di masyarakat mengenai talak yang sekali dari seorang suami, umpama talak dua dengan talak tiga. Apakah seumpama perkataan jatuh dari aturan? Hal tersebut dilakukan. Teungku dan Abu yang terhormat, poin nyang keulhèe, sementara poin nyang pertama dan poin nyang kedua tahentikan sementara watèe lé. Mungkin kalau memang bak ujong memungkinkan watèe taselesaikan, tasatukan cara pemahaman, insya Allah di ujong akan tacok kesimpulan. Poin nyang keulhèe, ya, yaitu yang sering terjadi. Dan kejadian tersebut sering na dua macam. Kejadian selalu lagèe nyan, ketentuan hukum na dua macam. Macam nyang ka maklum biasa, sekali ucap, maka yang berlaku adalah adat. Hukum yang berlaku di tempat yang lain, sekali ucap adalah yang berlaku ucapan. Karena yang berlaku adat, lagèe nyang meutuléh di sinoe, "Aku talak kamu dengan talak tiga," berlakulah adalah adat tiga. Sedangkan dalam paham yang lain, "Lôn taleuek gata lhèe boh taleuek," berlakulah nyan barô phon kheun. Sehingga jatuh satu. Dalam hal nyoe juga, perlu juga geutanyoe ngieng penjelasan-penjelasan. Maka penjelasan yang pertama, lôn dan mohon bak Abi di babah buloh lôn kubri penjelasan. Ho ka Abi babah buloh? Bak Abi lé bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe tuan nyoe leumoh that. Yang mulia Abu di Bangladesh, Abu Blang Jruen, dan Abu laén-laén. Meunurot kamoe nyang lapée-lapée nyoe, memang kitab pih hana rata kamoe kalon. Ala kadar mantong, dalam masalah taleuek lhèe sigoe kheun, sang itifak mujtahid, keucuali nyang na karu teuntang hai Syiah. Memang na cit masalah taleuek lhèe jisanak-sanak lhèe goe. Kah kutaleuek, kah kutaleuek, kah kutaleuek. Jadi hinoe bisa-bisa saja lhèe taleuek, tama-tama jika hana jitaukid. Hana jitaukid pertama, kedua, dan nyang keulhèe pun hana jitaukid nyang pertama. Mudah-mudahan bantuan nyang lapée sang na nilai. Nyang laén pulang guru nyoe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullah. Mungkin tambahan lanjutan dari ayah di Leuge Mukut, tolong bri penjelasan lanjut. Sehingga karena nyoe meuikat ngon alam Aceh Timu, mungkin leubeh hak po Aceh Timu sebagai ketua MPU. Udah lagi dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ulôn tuan muliakan, gurée geutanyoe bersama Abu Blang Bladeh, dan kepada seluruh abu yang ka berhadir pada uroe berbahagia nyoe. Masalah taleuek lhée, sebagaimana nyang ka tamaklumi lé geutanyoe bersama, sang lagée neupeugah lé Abu di Babah Buloh, meunyoe meunurot geutanyoe nyang ka takalon-kalon kitab, masalah nyan hana khilaf. Teuntang taleuek lhée, jatoh lhée, boh sigoe ikheun, boh lhée goe ikheun. Keucuali lagée neupeugah lé Abu, masalah-masalah nyang sangkot deungon tauhid. Nyan na masalah laén. Inoe mantong, leubeh kureueng lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua abu yang telah memberi gambaran jawaban, baik Abu Ababi di Babah Buloh sebagai Ketua MPU Aceh Timu ataupun Ayah di Lege, adalah yang berlaku memandang kepada adat. Padit kon berlaku kepada lafaz. Andai kata yang diucapkan dua, satu, dan tiga, sebagaimana ucapan, walaupun dalam tiga ucapan dengan le, berlakulah adat yang diucap, hana berlaku lafaz ucapan. Untuk nyak meuteumé lhée ya daripada jawaban, mungkin nyak gét meunyoe beujeuet teuk Walid di Masjid Raya, Walid nyoe. Walid nyoe. Nyak gét meunyoe. Terima kasih kepada Abu untuk ulôn tuan bri komentar tentang masalah sidroe ureuëng, sidroe lakoe ikheun bak inong, deungoe ureuëng inong. Nyoe lôn taleuek gata lhée taleuek. Nyan, atau lôn taleuek gata deungon taleuek lhée. Nyan lafaz jeuet berbeda-beda. Atau itanyong lé inong, "Dum nan ka lôn lhée." Nyan meunyoe neutanyong bak kamoe teungku nyang beuet, nyang kitab mazhab Syafi'i, kitab mazhab Hanafi, Syafi'i, Maliki, Syafi'i dan Hambali, malée boh mazhab taleuek lhée sigoe takheun jatoh lhée. Cuma nyang na beda deungon mazhab Ibnu Taimiyah. Meunyoe peundapat Ibnu Taimiyah, walaupun takheun adat lhée, tapi kareuna sigoe takheun di dalam saboh jih, jatoh saboh. Juga diikuti mazhab Ibnu Taimiyah oleh mazhab Syiah Imamiyah dan sebahagian kecil daripada mazhab Zaidiyah. Cuma di Aceh nyoe peue mazhab tapakai. Meunyoe mantong geutanyoe lam mazhab peuet atau mazhab Syafi'i, taleuek lhée jatoh lhée. Tapi meunyoe geutanyoe ka tatamong Syiah nyan teuseurah. Meunyoe geutanyoe mata ban peukheun kiblat deungon Zaidiyah, teuseurah. Tapi sang himat ulôn tuan, taleuek lhée, mazhab nyang peuet sepakat jatoh lhée. Dali hana payah tuan peugah lé, karena ka daruri dali nyan. Deungon daripada riwayat Bukhari, baik dalam Fathul Bari, baik atau ban juzuk ke-11, halaman yang berbeda, sama mandum tentang hadis Rifa'ah nyoe. Daripada Aisyah, taleuek lhée dalam saboh majlis nyang dikheun lhée teutap jatoh lhée. Inan Abu. Sudah, mungkin geutanyoe ngon tadeungoe nan nyan mantong ka inan aman até. Syafi'i, Hanafi, Maliki, Ahmad bin Hanbal ka nyaman. Karena sepanjang alam yang berkembang, golom teuteumé nama ureuëng nyan nama cacat. Jadi, peudongan jih adalah mumat lé geutanyoe awam gét keunan ketimbang ngon tamumat bak nyang golom na jaminan. Peulom nyang haba Walid adalah kalau memang mumat kepada 131, bahasa nyang kureueng gét punyueng teuh Syiah. Bahasa nyan han gét punyueng ureuëng Aceh geudeungoe. اللهم صل على محمد يا رب.